Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin her cihekê hîn guhdarî û bînariya me dikin xweşhal û bextewerîn xeleka Kodî bernamê bi zelalî bi mêvandariya zorberêz Doktor Ebdulheq Okreyî mamosteyê zankoyê gotarbêj gehiştîne êk. Xwedê hez ketin di vê xelekê de dihîne ser babetekî diyê giring ew jî têgehiştin û şarezabûn li dînî. Aya têgehiştin û şarezabûn li dînî merem pê çi ye û bijîn çi raman dedin. Er dîsan têgehiştinê çi ast hene yan erke li ser her kesekê şarezayê hemî dînî bîtin yan ew çi têgehiştine ew çi şarezayî bûne divêtin mirovê bisilman bizanît yan ev hindekê bizanît ku kafî ye li dînî û şerîetî yan cudahiya zirûbîran em çawa têbigehîn çawa serederiyê digel bikin Xwedê hez keda pirsyar û çend pirsyarê dî dê arasteyî mêvanê xwe doktorê keyn belê doktor gelek bi xêlatî ser çawa doktor em bêjîn têgehiştin li dînî yanî çi raman çi ye û merem pê çi ye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Têgehiştin li dînî em şi bijîn de ewlî behskên ku dîn çi ye? Belê. Çi xwe vedgirî te be. Piştî em dizanî ku têgehiştin li dînî mena pê mena wê çi ye û ramana wê çi çi ye. Dîn mecmu'e ye. Belê. El bîr û bawera yê dirist و مجموعه القيم و روشتا خو بدگیری تبه و نفسي وقت دا مجموعه هندك تكاليفا يعني عبادات ومعاملات. فإذا أفا سي شين بجين دين فون سي تشتا خو بدگیری تبه عقيدة بجين بيرو باور معاملات وعبادات يعني چطور ده انسان تعامل دیگر خودی کرد و چطور تعامل دیگر دوری بری خو کرد. خودی چی دانه بو ما چطور تعامل دیگر بی بکین و چطور تعامل دیگر دوری بری بکین دوری بری خوب کین يعني بقرا الخزمة بقرا الدوي بابا بقرا الجيراني بقرا غير أهل ديني بقرا الكرين وفرودني بقرا النكاح والطلاق أوان تشتونه وتشو تعامل دیگر خودی کین بقرا مثلا النفيجة بقرا الروجية بقرا الزكاة بقرا الحجة بقرا الدعاء بقرا النذرة أوان بابتت وقريدة تعامل إنساني قال شبه قال خودي با و يسي مجموعة القيم وأخلاقه يعني أو قيم المروفاتية في خد على بو مروفي فين لولي مروفي بن. يعني الرحمة مثلا بعدلة دوت برورية بغض النظر إنه إنسان بسلمان بيت يون يون شبيت يون يون نعم بسلمان بيتن. أم بس من كان شو أخلاق بهمو كسكي فدي تبنى رموتية دي كفنا الرقية وفاء بالعادة كظم الغيظة عفوة برامبري أخلاقيات أو تشتجون كو بيغمبر صلى الله عليه وسلم فرموت إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. أزواج مدا جوني أخلاق جوني صالح تمام كم بيغمبر صلى الله عليه وسلم. فإذا الدين أبخره تيجاشن ديني تيجاشن الفون شم كخرة تيجاشن الفون شم كخرة هل كديف استعدادات تخو ديف طاقات تخو ديف بيتشبون تخو بله. قدرك هي فرض سر همو توك كسكي بسلمان اللي تبقيت هنا سالم ان شاء الله. بله ان شاء الله قدرك شي هي نمرجع همو توك كس اللي تبقيت شو كخرت على كوري التوزيع كري فلما يفرمي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. يعني مثلا فلاحة نوش تبوري خندنا شريعتي بتفاصيل تبقيت فبو التفاصيل شريعتي دول حلالي وحرامي وشوناتي تاع تعامل ديال قال شون راخد خو يون راكنو پرده سر بابتکی پیتی في کسی که زانه کو چی بیتر في وارده و خون بیت. دکتوران بجنی بس تگشتیم يمكن آیات تگشتنی آست هنه يون چه آست هنه يون همیو تگشتن ایک تشته. بله اولا بله تگشتنی آستتين هيتين خدان علم في شريعتي خذ على فرموت إنما يخشى الله من عباده العلماء وفرموت شهيد الله أنه لا إله إلا هو وملائكته وأولو العلم قائما بالقسط. فبأولو العلم يعني منكم علم خذ على والقثي وعندك يتين راسخا علمي ده والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. أون أبي كوبيتون شقيون علمي ده بله تگشن بودینی آسته. لو ما لولي. Ulema me hey feqîh, me hey muctehid. Hevê ku geç bîte bila şê bila îctîhadê. Şê hukmî bo rîdana û bo weqaîa û ku rîdanê nî evê ku musteced dibin tên nî derbînî te delil kêrê derbînî te delil Qur'anê. Û hemû eş mercî xwe tên şurûtê xwe tên. Kengî îctîhad dirust e doktor? Dergê îctîhadê vekiriye. Dergê îctîhadê vekiriye. Bes mujtehidî mercî xwe tên. Şarezayî bi Qur'anê hemûyê, şarezayî fermûda Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hemûyê, şarezayî bi nasixî û mensûxî, şarezayî şarezayî mêjûya hatina xwara Qur'anê ku em bijîne ulûmê çi ne ulûmê Qur'anê ne, şareyî şarezayî ulûmê hedîsê ku kê hedîsê hukmê wê ma kê nema kê nesix kiriye çawa nesix yanî kê nesix nekiriye we hedîsa sahih hedîsa daîf hedîsa hesen şêtin meselen Kê kê hedîsê pêş bixî ser kê hedîsê kê emelê pê biket kê emelê pê neket ev xir şarezeyî. Şarezeyî zimanê erebî lugat el erebî ye. Kabran çunke Quran zimanê erebî ye tê xwarê fermûde zimanê erebî têgehiştin pê têvî zimanê erebî ye. Şarezeyî bi usul fiqê qewaidê têgehiştinê yê îstixraca hukmê çi hukmê şer'î ku hukm ilmekî ser bi xwe ye. Feyden ev şurûte hemûyê dikêrê de û gel gel wên diş de yanî rêk û pêkiya wî û iltîzama wî û raa wî û teqwa wî bi Xwedê Teala. Em bijîne ev e mercî çi ne mercî miştenî ye. Feyden ast Vî şikilê ye yanî hey astê wî bilind e, zana ye, alim e û di nav ulema û zana de me mujtehidê tên, keşîne piloçê piloçê ku kêmek in û hemû esrekî lê xalî nabîtin. We meytheynî ji xelkê amî. Xelkê amî ew ew ê ku çi li ulûmê şerîetê nizanîtin. Ew ê têdigehî dînî ew in ew ê ku em bijînê yestewî fîhîl amîyû wel alîmû. Yanî çawa yestewî fîhîl alîmû wel amî yanî bi zarûriyat e. Yanî nivêj ferz e hemû zanin nivêj ferz e. Rojî ferda hemû zanîn. Rojî heyva Remezanê de hemû zanîn rojî heyva Remezanê de. Bes tefasîla wê rojî çi tişkê çi naşkê ev şulokê şulo şulo alimiye. Nivêj ferza çend nivêjin pênc nivêjin ev xir zanin. Ev yê işte hemû muşterikin vê hindê de. Ema tefasîlê erkanê nivêjê û adabê nivêjê û şurûtê nivêjê û evane pêtî vî alimina ku bila şî ketin. Û here hecê û here hemû ulûm hemû ehkamê çi hemû ehkamê şerîetî. Feyden amî ew qedirê ku derheqê wî de yê ferz bît ku bizanît ew e ew ê ku ferza ser wî eslê ferzî nivêj ferz e rojî ferz e ereq heram e zîna heram e ev her xir zanin vê hindê. Û ev lazim e ji bizanît vê hindê çunke mujtemeyê bisilman de jî ku bira bisilman e wê diyar bû wekû rojê tu neşî înkariyê bikey. Ema tefasîla tefasîla ew şûla kê ew şûla alim ye lewma Xwedê Teala fermûyî qul hel yestewî lezîne ye'lemûne we lezîne la ye'lemûn. Û ev fedlê Xwedê ye ku Xwedê Teala teqsîm kiriye. Çunke heke hemû got bê hemû xwe şareza kin şerîetî hemû ew be bo kabra felahetî dil kêrê ketin necaretî dil kêrê ketin bes. Hîn ser hindê doktor înşallah em li vê re bijîn erke her kesek yan her misilmanek şarezayê dînî bît. Em belê şarezayî dînî em bijîn talebul ilmî ferîdatun ala kulli çê kulli muslim. Ya hatiye hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ke ew ew el ew ilmê ku ku însan wacibî pê eda biket wacibî pê eda biket û xwe pê heramî dîr bêxît bizanît ew ferda ser wî bizanît û tîve dîr biçît û bigerêt û pisyar biket. Ew ê ku welê diket ku wacibê xwe eda biket û xwe li heramî dîr bêxît. Emma tefasîlê ulûmê dîkekê me behs kirî ew ne ser wî çi ne, ne ser wî ferz in. Heke wî viya bi şervî silkey da, silkekê gelekê pîroz e. Men yurîdillahu bî xeyran yufeqihu fî dîn. Lema Xwedê Teala negotiye hemû alemê herin hemû dînî wel bigirin. Yê gotî felewla nefere min kulli firqetin taife. Taifek liyetefeqehu cemaetek yani çend kesek. Bêjin sê ya ta dehê. Liyetefeqehu fî dînî da şareza bin dînî da ve liyunziru qewmehum îza rece'u ileyhim le'allehum yehzerûn. Ew ê ku derkeftîn bo cîhadê û bo bo seferê wextê zivir neve bêne filolî wan ev ê ku lolî pêxemberî mayne ve sallallahu aleyhi ve sellem û ehkamê şerîetî wergirtîn da ew vî ilmeyî ew ê ku li pêxemberî wergirtî bigeyne geyne wan da xwe biparêzin çi le'allehum yehzerûn da xwe biparêzin li ezaba Xwedê. Êdin ew ilmê ku te diparêzî li ezaba Xwedê. We welteke tu ferdî cîbecî bikey ew ferd e ser te. Ema ulûmê dîke tefasîlê dîke yê hemû kesekî niye. Yê hemû kesekî niye û hemû kesekî jî îstîdad bû niye. Hemû kesekî jî îstîdad bû niye. Doktor te umûje pê da meselen ev têgehiştin yan hindek şaraziyê teyn ku ferz in hemî bizanin û hindekî ji wa ew dimîn tevel ser aliman yan evê ku divê tim çîte wî barî de xwe zana biketin û şaraza biketin. Li vêre Bo nimûneke em bijîn felahek, cotyarek. Ferzêt xwe cêbecê biketin bes ber şûlê xwe ber jiyanguzeraniya xwe neşêtin çêt ilûma bixînê têt şerîetî û ewa dibişîn meselen dê guneh kevîte serê yan şarezayîbûn hindek cûrê şarezayîbûnê taybet e bi ulema ve û hindekîş taybet e bijîn bi xelkê amî ve. Tekîd evê evê me behs kirî meselen te babetê felahê vekir û qîs ala ser felahê. Me kire nimûnek. Me kire nimûne. Me gotî ew nivêjê xwe biket ew evê ku wadih ya aşkera bijînê zarûriyat in, bedîhiyat in we kesî niye bû înkarê bike bijî wela min nezanî nivêj ferz e. Ya min çîzî niye bike bijî min nezanî zîna heram e. Ev niye. Ev qebûl nabîte. Xaseten mujtemeyê çi do? Mujtemeyê bisilman do. Emma di gunehkar bît ku du dîv şerîetî naçî tefasîrê şerîetî mesela hemû ayetên Qur'anê fehm ketin û hemû hedîsên Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem xirbe keteve nexêr. Gunehkar nabît. Ew wî qederê wergirtî ew qederê ku wî divêt. Ew qederê ku xwe pê nêzîkî Xwedê diket û xwe li heramê dîr têxît. Ew qeder kofiyê wî ye. Welkêrî wergirtiye xwe wî bi xwe welnegirtiye. Çunke wî îstîdad niye çî Qur'anê vexwîn te vebijît wela wî gotiye min nivêjê bike. Ya wî gotiye min hûn nivêjê bike. Ya wî piştî re melayekî kiriye gidî seydo çitof nivêjê bike min gotiye hûn nivêjê bike. Çi bêjim nivêjê de hû bêje nivêjê de. Çitof rokûê bike hû rokûê bike. Heke xeletêkê ji heye bîtin melayê hişyar kiriye be. Alimê hişyar kiriye be. Feyden heta ilmê felahiş ilmekê çi ye yanî ne yê wî yê bi xwe tehsîl kirî belkû yê bi xwe çi kirî yê bi xwe pisyar kirî. Çunke wî vê niye ku çi biket vê niye ku tehsîl ket felah û xeyrî felahî. Wê heyş gel şûrê xwe de çi çi biket çi biketin çi ilmê şer'î ji bixwînîtin ew ehda îstî'dada tê teyîn çima ne tê danî ema ekî em me gotî wextê em bijîn teleb ilmî ferîdetun ala kulli muslim ulemayên me bijîn ev ne behsî ilmê tefsîlî ye ne behsî hemû ilûmê têgeştin li hemû dînî li hemû Qur'anê li hemû fermûdê ayeta tefsîr û hedîs ev ne belkû behsî wî ilmê ew ilmê ku ferza pê cîbecî diketin û xwe pê heramî çi biketin. Dîrbixîtin. Doktor ev rûke hindek kesî peyda bî meselen ihtimala talebê hucra nebiye yan ber seyd ber destê seydayekê ilûm nexwandîne ew ihtimala li sosyal medyayê yan YouTubeê hindek zanayê dîtîn yan hindek kesê dîtîne yanî bi nav zana çunkî têgeştina dê nûke behs keyin ew dibêjîtin meselen Ka çawa ez Quranê digehim xilas ez pêtivî meselen ra'yê dîna bim an ulemayê dîna bim îca te hin dît hindek hizirê şas înan hindek hizirê şas belav kirin. Tundî çêbû. Belê a tundî çêbî. Evel vêre meselen aye her kesek ser wî metlûb e ew bi xwe li Quranê bigehît yan mihtac e seydayek dersa bo bêjîtin yan şerîetî û dînî bo rûn vebket. Bêşek ev qise yanî hep ber eqil yanî. Însanî heke ilmek vênebîtin we kilîlo wergirina wî ilmê vênebîtin de xêr şerê kesekî ku wî şareza bît ya alim bîtin lê wel bigirît waniye kilîlê bide te. Belê. Ji xwe re dê çawa çît yanî meselen ziman nezanî bîtin heke xwe fêre ziman neke lolî kesekî dê çawa çît Quranê têgehît ku zimanê erebiyê nazil bûyî. Waniye? Belê. Usul fiqê nezanîtin. Ê çawa dê çi kitêbek usul fiqê vexwîn te ve dihêt ê nexwendiye çi kova. Dê vexwîn te ve nizanî vexwîn te ve aslan. Eger vexwend te ve nizanî fehm ket û şerh ketin. Feyden pê TV ek bir bu şerh ket bişte ve hud bişte hud bişte hud bişte ve ku berîngî kiçkirî kirî wergirtî û xwendî. Hemû ilm tatibin Seydo Şiron. Heke wata bît bo me me çi şûl mamoste heye û ev ev me kul medarisê teyin û me kulliyatê teyin û me meadê teyin û me filonê Tıbbî te hendesê bîte dişê gevîtin. Po ev ev hinde doktora ev hinde mamosta ev hinde profesor ev hinde muellime ev hinde pa xir pê nevêne ka tibîtin. Ege mesela bes kitêbî te dezê kitêbî bixwîne. Ev kesekî aqil ve qisê noket şeriatî şo hemû ulumê dîke bira. Pêtivî kesekê te te lê şoreza biket. Heke tu ev vê difêre şeriat bîtî ve çûket xwe dan te erdî beramberî mamostayekî mamostayên şê bidetin. علومة كبير فيني كو علم فيتن فقه أصول فقه حديثة علوم الحديثة علوم القرآن كو علم كبير هذا مش مشكلة يعني مشكلة فون جورا كسو مشين بيجين نخوشيت نفسيتين وجناح نفسيتين فين زيزي خو بين ندري شهرت بوچه بيتنو و ام عالمينو و ام بيتي في كسينينا اونا مصيبة كو كلا كما ليلة چي بي. من بیرت ده بری چند ساله که مأمومیه دلدی و تات توت مزگفت ما یا حاجی غنی یا مزگفت حاجی احمدی. بله. جماعتش قلت من سيدة قلت ام همون نفيجوس بيدا قنوت تخويني قلت يا اختي قنوت تخويني بس قلت ابا تيت قنوت نخويني دست قبات تبا. كبرش نه اهل. Mehellê bû. Ehl ilmîş nebû. Ehl mehella me nebû ku mirov bêjîtin bes dîr verata bes dowê hindê biketin. Ew mizgeft ew ci ew lê meloyê wê mizgeftê qunûtê naxwînît. Gel hindiş to de gel hindiş to de mizgefta me bes ala soçi ez tatbiqa sunnetê dikem hingî bid'ê dikin. Min ji gost kem wî were bab wî ve ev karê tu dikê xeletî tu yê êrenî tu yê wêrê wî wêrê heke eş wêrê bim bêm dî meloyê te nivêje bikim ez qunûtê naxwînim. Çunke pêxemberî gotiye min sallallahu aleyhi ve sellem dîf îmamî here. Înema cu'ile el-îmamu liyutemme bî. Gotina ma ez destê xwe bilind nakim çunke bid'e ye. Gotiye tu li kê rê zanî? Xwe tu na ecewî gotiye Seydo ê gel me de bû mezinê me gotiye Seydo. Gotiye bira nebêje Seydo evî çi nexwendiye. Gotiye na min ê xwendî. Min jî gotiye li kê xwendiye? Min gotiye bizam ku li kê xwendiye. Gotiye min du sala li onlaynê xwendî. Online. Online. Online du sala min ê xwendî. Ekî te gotî. Xwendin û du sala û Tu bibîye muftî û bibîye mujtehid û bid'e û sunetê lêk cuda bikey û ê heke min Quran dabû min got bê vexwîne nazanî destî vexwîn te. Heke min du pisyarê şerîetê lê kiribûn got ebcediyata min jî ebcediyatê şerîet nazanî. Ya veke were sotin. Ev vî vî zî zî xwe bîn te derê û şohre bikevî te serê û îlamê rageyandinê û îcar nûkeş me'el esef gelek ku bela her kesekê her dê mal bi xwe studiyekê danê tin û îcar dê çît alemê şindo sewîlke bî du qisêt xweş yê zanî biket yê bi dev û zimane dibî ji te ve alim e. Nûke ev nesîhetê min bi xwişka birê me wê ku me hûn me hîn. Mela alim ew ê ku tu fetwayê wergirî cî dû digel wî kesê ew ê wa'iz. Me gelek waizê tên, me gelek daiyê tên ew ê ku meselen nesîhetê dikin û ew ne miftî ne. Ew ne miftî ne û ew jî divê qedrê xwe bizanin di nav bernamecê de neçin fetwa bidin. Ehkamê şer'î beyan kin û aşkera bikin çunke ew ne karê wan e, ne şûlê wan e. De ew bila bi mişkîle niye nesîhetê bikin ayeteke Qur'anê meselen xelkê kêşiyar kin ev bîr hatine vekê bikin çêrokekê bibêjin hukmî nedin nusih û îrşad çi mala têda niye ema hukm û fetwa ew karê wan niye belê. Belê doktor em bijîn em çawa li cudahiya bijîn hizir û bîran tê bigehîn çawa serederiyê bikeyin gelek ji robabetê teyn xîlafî ne Yan heta hizir û bêrî dike di nav her bijîn menzûma dînî de çawa em serederê bikin, çawa tê bigihîn? Belê. Pêşekî cudayiya hizir û bîra di babeta de ya tebîî ye û ya mentiqî ye. Yanî hemû babeta yê dînî û yê dinyewî cudayiya têgeştiniya bo heye. Ew cudaya têgeştinê li kê tê ten? Ew jî her rehmet e. Li wan îstîdada tê hizirî tê tê fikrî tê tê ilmî tê ew ku li wî kesê ew lê tê digihîtin. We li wê bîê tê ew bîa ku ew dijîtin. We li wê medresê tê ew medrese ku ew werdigirîtin. Ulemayê me dikevin de yanî cudayiya hizir û bîra navbeyna wan de hebî heta navbeyna sehaba de. Yanî bo babetekê fiqî çendîn re'î me tê. Yani mesela babetê zekatê zêrê afiretê ew ê kar tînîtin. Çendîn sehabe digel doy do ku zekat lê dikevît. Wa çendîn sehabe yekê digel do ku zekat lê nakevît. Ev sehabet pêxemberî. Madem kar tînît. Ev sehabet pêxemberî ne. Razî bîna Xwedê xirabî din. Feîden muttefiqin ser yek yek re'î nexêr. Muxtelifin. Here babetê qunûtê, here babetê çendîn babetê mîrasê, here çendîn babetê telaqê, here çendîn babetê zewacê. El sehaba were xwarê têgeştina wan bo bo Qur'anê, bo fermûdê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û bo tetbîqê ya cuda bûye. Û kesê jî kes xelet neyna derê û unf nekiriye û negotiye tu yê ser bid'ê belkû hindek babetê eqîdê jî bijî em bijînê furû'ul eqîde wan îxtîlafa hebî. Yani Ibn Abbas bijît, Ibn Abbas bijît Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şeva Îsra û Mi'racê Xwedê dîtî. Aîşe bijît razî bîna Xwedê li her du bîtin bijîtin nexêr Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nedîtiye nûrun enna yara nedîtiye. Nedîtiye Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem li şeva Îsra Mi'racê. Ev babet eqîde ye bes furu'ê çi ne? Furu'ê eqîdê ne, ne usulê eqîdê ne. Fe îzen em tiviya tê bigihîn çawa em muxtelif dibîn du mühendis muxtelif dibin ser xerîtekê du sê doktorek ser teşxîsa nexweşekê û ser destnîşankirina îlacekê muxtelif dibin. Eynen em ê me çendîn nusûsê Qur'anê ev e muhamî. Yani bu tefsîra û nusûsê qanûnî çendîn tefsîr me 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 destûrê hey Têne şerhê û tefasîr me teyn tefasîrê me teyn destûr me û me tefasîrê du destûrê teyn tefasîr çend muxtelif in. Yek yek feqere me du muhamî ne yek feqere yek di bi xwe kar înît yek jî bi xwe kar înît. Feîden têgeştinê cuda eynen dîn nusûs e. Qur'anê çendîn nesê tatîn ev nese qet'î nîne yani sed bijît ev me'naya roman e. Tu muhtacî çi bikey muhtacî bi zivir yev fermûdê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bû têgeştinê. Muhtacî bi zivir yev zimanî ew zimanê ku Qur'an pê çi bûyî pê nazil bûyî. Tekîd wextê tu zivir yev zimanî te têgeştinek de bû çêbît zana kî ke jê têgeştinek bû çêbîtin. Heke tu zivir yev fermûdê Pêxemberî te têgeştinek de bû çêbît çunke fermûde ne qet'î ne. Bît ew fermûde geş bîte te. Negeş bî tê dîke. Bît digeş bît ango her duka bes te ew yo pê pesen nebît ew fermude tu bêjî em ez gel wên didome ku ev e. Feîden ev xîlafa te ne çunke qet'î nîne tiştekî rewa ye ev nuqtek. Wextê me zanî xîlaf navbeyna zana de tiştekî rewa ye û we xaseten me hindek re'yê te hîn çunke delîlê wan quwet in tu neşî bi wan bi xelet bîniye derê. Tu bêjî ev e bîd'e ye û ev e ev e ev e dirist nîye. Her tiştekî her çar mezheba bil îcma. Piştî ew ku piştî zanayê piştî wan hatîn. Îcma el eîme ew piştî wan hatîn. Her tiştekê mezheb bibêjîtin. Mezheb Şafiîye, Henefîye, Henbelîye, Malikîye. Naçê kir bêjî tu bêjî munker e. Nabê bêjî tu munker e û naçê bêjî tu bêjî bid'e ye. Çunke hemû dibêjin muttefiq in bêjin evê ku mezahib ser muqerrer musteqir bûn ew mu'teber in. Ev xilafe xilafeke mu'teber e çunke delîlê çi ne delîlê quwet in û ne zane ew dizane sedan zane têk me de bidê ser vê reyê xirbe wî nebe. Xewîş ehlê şewrezoyîn el Qur'anê fermûda pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ev nisbet têgeş yanî ku ennehu xilaf tiştekî yanî îxtilaf re'î tiştekî mantiqî ye. Belê. Heta dînî de çawa yanî meselê dînî. Demîn tebe tu wek însan tu çi teamulê digel bikî. Em gel wên dînê însan yê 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 telfîqî nebît. Yê teynî hez ken birevin çi ehkama. Mirovê îmandar daîmen canibê teqwayê û canibê were'ê û canibê ihtiyatê digirîtin. Lewma me qaîdeke bijît yustehebbul xurucu minel xîlaf. Heke te bo dînê xwe û selametî vêt û te vêt tu wê re'yê bigirî ew re'ya ku hemû tu muttefiq bin ser baştir e ku tu biçî eger wê re'ya ew re'ya ku îxtîlaf hebî. Mesela bo nimûne ez misalekê bêjim. Ehnaf bêjin destnivêj jinkê naşkit. Jinê naşkit. Şafiiye û cumhur bêjin destnivêj jinê tişkit ehlu xîlafên beynehum ku eno şewe bît yan şewe nebît. Te pê çê bî tu destnivêjê bişûve ve. Êdî bişûve monê heta ehnaf bêjine te bêjine te ke te dest kire jinê. Sunnet e tu destnivêjê bişûve ve. Nabêjine te wacib e tu bişûve ve. Bes bêjine te sunnet e. Bi xwe wên dê çunke re'ya ke hêt bijîtin destnivêj tişkêtin. Ê ew he baştir e bo dînê te û destnivêj xêrtir e. Ê te destnivêja xwe bişûve ava zûr e elhemdulillah. Xwe li vê xîlafê bederê. Dê keve ser yek rey. Feydan bêjin bi wan kesa evê ku ewlen têbigehin ku ev tiştekî tebîî ye. Tundiyê negirin bo layekî, ser layekî. We layên ihtiyatê bigirin bo dînê xwe, bo îbadetê xwe. Û evê ku fetwayê det. Em behsî wî ne. Nendekê derkeftîne. Evê fetwayê det niha bîtin alemê pabend ketiye yek reyî ve. Û teessubê bo wê reyê biket. Û reyê xwe bi dirist danê têrî ke ji xwe re çi domnêtin? Xirab, batil û zelalet û bid'e domnêtin. Xeter e. Çunke 14 qerno ulemayê ummetê ser van reyê çûn û xiroş yani İmam Şafii qese ku gelek conê. Bijît ew ev ro em pesî eymê dînî Malikî bûngî û piştî Ebu Henîfe yod bû û Muaz û Seydoyekê bû Ehmedê kurê Hembelî bû. Sekî Malik tilmîdê Nafi'î ye. Nafi' tilmîdê Abdullahê kurê Umerî ye razî bûna Xwedê wî. Abdullahê kurê Umerî tilmîdê Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Şafi'î tilmîdê Malikî ye. Ehmed bin Hanbel tilmîdê kê ye? Tilmîdê Şafi'î ye. Ebu Henîfe îmam bûye. Wextê emrê Xwedê kirî Şafi'î peyda bûyî. Yani Ebu Henîfe berî bûye. Ew çi dibêjît? İmam Şafii qise ku gelek cûn bêjît. Evê ku ev arayet muxtelif nobeyno me û nobeyno biraderê me, ustad, şeyxê me. Yani Şafii gel Malikî çendîn meseleyê muxtelif bî me'lem tilmîzê wî ye. Gel Ehmedê kurê Henbelî jî muxtelif e gel Şafii me'lem Ehmedê kurê Henbelî tilmîzê kê bûye? Tilmîzê Şafii. Bêjît ev îxtîlafa nobeyno me de xwe tiştek me lolê xwe re neyîne. Hemû em tilmîzê sehaba bûyne. Yani ev îxtîlafa nav sehaba ji de Yê tebî. Heta ser demê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Feyden evê ku têt fetwayê didet û evê têt ku reyekê beyan dike bila bibêjît bira ev reye min pê pesende hûye. Bes teessubê bû neket neçî bêjît reyê dike xir zalalet in û batil in. Çunke ummeta îslamê ye ser çûyî û îtîbarî şew bû heyî. Bes doktor wextê ew bijîtin meselen ev reye ya durist e û eve ya yê dîke bîd'e ew meselen delîlekê tînît, fermûdeyekê tînît. Mo yê dîke ji delîlê tînî seydo şiron. Yê dîke yanî xwe xwe berî ke xwe neyî nayîne derê. Wê beramberî zanaya alim e. Ew jî delîl ehî Qur'anê, ew jî delîl ehî fermûda Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem e. Babet ne qet'î ye. Heke qet'î bît, yanî qet'î yanî du meno lê nepeşin, yek meno bît, hemû dê muttefiq bin ser. Yanî mesela bo nimûne bo te min weke mîsalekê. Heye di nav ummeta Îslamê de bijî nivêj pênc ferz pênc nivêj nîye? Heye? Niye. Niye. Nav ulema de. Her bijî nivêja nîvro çar rik'et niye? Heye di nav eîmmet Îslamê de bêjte te nivêja nîvro cehrî ye. Serî niye yanî dengê xwe tu bilind key nivêja nîvro. Heye niye. Hindek tiştî me heye qet'î ye. Qet'î ye çunke delîlê qet'iyê pê hatî. Delîlê qet'î Qur'anê pê hatî û me'na qet'î şêde yanî du me'na lê napeşin. Du me'na lê napeşin. Bes wextî hat ayeta Qur'anê du me'na lê peşîn ev dî çî gerî dibî mebest pê ev me'na ye. Yê dike dî çî gerî dibî mebest pê me'na ye. Ew di delîlê xwe Qur'anê fermûdê hînît yê dike ji delîlê xwe Qur'anê kirê hînît fermûdê hînît. Wextî welê tu neşî bêjî 100% ev ê diristê dike çi ye? Yê dike yê xelet e. Çunke toza qet'iyet nema wextê qet'iyet nema bo zannî dê tu bêjî min pê tercîhtir e, min pê baştir e, heseb delîlê ku min vê heye ev min pê baştir e. Yê dike jî bêjî tu bira heseb delîlê min vê heye ev pê baştir e. Tu neşî kesekî bi xelet bînî derê. Doktor vêre mesela ew ê bijîtin ku bes evo dirust e û ev ê dîke hemiyê perde pûşt ket yan vet şêrî Ew alemê têxte li ber teskeka gelek a mezin Ev xelkê ku bijîn guhdariya wî diketin ew hin şarezayî niye. Bes dîwê biçîtin yan wextê dibînîtin re'yê dîşê te hin diyê dîş biçît pisyar biket. Me em bû bêjîn ev e ev ev mesleke gelekî xeter e. Ev mesleke misilmana parçe parçe diket. Meslekê teessub bo yek re'î û înanedara xelete yê beramber bi xeletî û dalalet û bid'e geştewînê di heddê tekfîrê serdema hindek serdema wê welê hatî û nûke şit wê xutûretê diwe. Nûke evê diku cahil evê ku gel re'î hûn nebît kafir dotên qelem didin. Yani mena çi ye? Mena tefrîqe kefte navbeyna misilmanan de. Mena misilman xwe misilman dana xwe ehlê sunne wel cemae dana dike şixul ehlê dalale dana. Ev gelekî xeter e. Ev layanê fikrî û layanê layanê miş îctîmaî silma îctîmaî emna îctîmaî zûr ya xeter e. Û xwedî jî vê pê razî niye. Yani vî meslekê ber xwe deynê. Ema ew ê ku beramber ew kabiro keyfa xwe ye. Kî zanayekê dît dilê wî yê mirtahe pê ehlê zûd û teqwa ye bila dî rayê wî biçît ew rayê ka bijîtin. Bes divê em bizanîn xelkê sawîlke hişyarê xwe bin her hemû kes melon nîne. Hemû kes şareza nîne. Heke ew bişe te delîlê beramberî ji delîlê hey. Zî zî biryara xwe nede. Û heke tu dîfî şû te rayê pê pê baş bû. Her dîfere besê beramberî xwe xelet neyne derê. Neçî mizgeftê yekî bibînî ku ser rayo te niye. Oho wala pa nivîja te dirist niye. Wala pa tu yê ser dalaletê. Wala te yê sunnetê lodoy. Bû min sunnetê lodoy çunke te destê xwe lê nekirîne. Destê te li bin navka te. Ka problem nivêjê bike ma dest ser navkê bin navkê yan tu bila xwe lê bikete yan tu bila xwe lê nekete yan qûnûtê bixwînî yan qûnûtê nexwînî. Me muşkîle li kirina nivêjê û nekirina nivêjê heye. Me muşkîle li dîrkevina cihêla li mizgeftê heye. Me muşkîle yanî mijîrkirina xelkekî van tefasîl geleka xeter e. Ema heke me sîngekî firwan wergirt me gotî ev e xir zanan e, zanayê alim in, xir mujtehid bûyne. Xira reyê xwe yo derbirî, xira delîlê xwe yê vê hey, em dê îhtirama yê ku du girîn her wekî wan îhtirama yê ku du girtî. Yanî bêjin bêjin Îmamê Ehmed wextê nivêşt kirî dî Îmamê Şafîî qunût nedixwend, ey qunût xwend. Çunke Îmamê Şafîî mezhebî yê qunût bû. Bêjin Îmamê Ehmed destê xwe bilind kir û qunût dixwend. Heta pisyarê Îmamê Ehmed û te kirin. Gotê gotê heke em çûn me dî melayekî nivêş kir ku yê qunûtê dixwînî. Keva meseleka fiqî ya xîlafî ye. Em çi bikin Îmamê Îmamê Ehmed ev reya wî ye. Îmam Ehlû Sunne wel Cemae. Gotî dê digel îmamê xwe qunûtê xwînî. Tefrîqê çê nakey. Gel hindê ji re ew biştê qunût niye. Bijî sunet niye. Bes evî meqsedekê meztir, meqsedê yek rêziya misilmana, meqseda îmameta îmamî, çunke îmam e. Ev meqsede dana ber çavê xwe. Ne wekû cahilî di vî zemanê evê ku xelkî digivêşin, ya here wekî îmamî destê xwe bilind kir tu destê xwe danê ve. Îmamî destê xwe danê ve tu destê xwe çi bike? Bilind ke. Bes muxalefê bike. Ev e cehl e. Kesê ev ev ra'yê niye ev ra'yê. Teheddoyê dikem ev ku loyê me. Ev ku bijîtin tu tu dîf îmanê neçî îmamê neçî. Teheddoyê kem yekî zanayê ummetê muteberê dikevin gel vê ra'yê de bît. Du sê talib ilmek ev vê dîmê ke hatîn û îlamê şoreta îlamê bû çêbî ev ra'yê wan ev tine. Doktor jin pisyar pisyarê dikêşîtin li vêre ihtimala vêre wêre hinên de genca mirov dibînîtin bo nimûne ihtimala meloy xetîba yan pêşnivêj ew ê pêşnivêjê diket mizgeftê. Ihtimala hindek kêmasî li dev hebin yan hindek ew li dev hebîtin dê biştî dirist nî ez pêşnivêjê divê bikim yan ez li xutbê hazir bim. Ev e kî dibêjin dirist dînî û nîşa xelkî naden yan dirist gel sunetê naçin. Li vêre yanî li ser wî ye ew vê biryarê bidetin ku terka mizgeftê bike, terka xutbê bike û digel hindê ji hecet û hindê bijîn ku melayê kêmasiyê teng. Me qaîdeka heye Salli ala xelfe kulli berrîn we facir. Ku bireke xwe facirî jî bît, facir bît, dê nivêjê li dîkey. Fe mubaleke ka bira muxtelif bî digel te reyê do. Manê karesat e. Xeterat wê de men bûd bijîne babetê xetere. Dikete wê de cemaeteke munezil çi bît wextê wextê xwe da wekî mu'tezîle çi bûn. Bes xwe bi dobnin. Hemû Müslüman xelef donê û nuke welewtî teqrîben. Teqrîben hindek ciyo welewtî. من برهندي قلت ما نمونة حي وكي بجيني برهندش. ما مو مزگفت تين مع الاسف يعني افجوره افجوره تيجاشنا زوريا خطره. تو تملو مزگفت خوي تمزگفت گرک خوي هي اتو دي شي يتو متفق بو بيت قلدو با يتو مختلف بيت قلدو مختلف بيت قلبه بس ابيكو شريعتي قلت تلديفرة امرتا يعني مثلا امامتها بيغمبر صلى الله عليه وسلم امرتي كي قلت ديفرة انما جعل الامام ليتم به ديفرة هكا بلا رأيه تلقى رأيه يك يعني مثلا كأس وقت شما مدينة ومكة. مذهبي من أول كأس قنوت النبي جوز بدو بخوينم. بس ما لو توري نخوينم. أس تخوينم؟ نخوينم. تتخويني نخويني. خلاص بينا خود اش نخوينم. ما ديش بيت أس بيشت سجود أس رب ما با أس بيا راستم و أس قنوت بخوينم. بيجمع والله براوي أبي خلت أزيد رستم. شنو بيت؟ أو إمام زيد إمامي خلاص. هكا إمامش مثلا هذا خلاتوش تفهبن وهذا مروف جناح بيت هكا مروف لا لا جناح كور نو بيت حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجيتن إن أحسنوا هكا نبيج دون يدرس بنو يتوزيو جون بيت فلكم ولهم. خيرو بونجويا وخير بوانش. وخيرو هنجوش دي بوان شيرن. هكا هكا نبيج كور كوبي كو جون وإن أساءوا هكا خلاتيد نبيج خدا كر. تخوض بدوكر فلكم خير. هاد بونجيتا نفيسين محسي مأمومية. وعليهم جناح يجيبوا كي بيت؟ دبو إمامي. دبو إمامي. خلي بسنك يعني بخلاتي هكا خلاتي هبي خلاتي بس بويا. اما يبشتوي جناح كورنو. بيتونو ودي خير خو اجر خو تمام. لقيت اما نص حديث البيغمبر صلى الله عليه وسلم الصحيح البخاري جودي. اما تبي تبقى فين بس مع الاسف شو كشورة زونين دنيا خده. فشوليت كش كشوليت كان كش مثلا كان حس كان عالم چیزی که با باش امن نکه پیش که بون جوره که زکم مودی چی بیدن که مو مزگفت بخلل بینه داری بس مالوی مزگفت خو ابی کتب بولی به هي في قنوت نخونی تونو سنت جمعه نکتونو صلوات سر امین هذا نبي اللهم صل على سيدنا محمد. هكا بس او مالو بيت بوشید مزگفتون قلت رو اهل اوكري خير نو كتنا مو بشنا كده شنو دي نفيش بكن كيف شو كليب كيف بوشي به مسألة. دكتور بسيور زورن راستي في بوبتي. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. بل انت ما يبدو مهيك هوتي. بل رزران هي که ببیتا چه من فای اف خلک هنش حتی خلک خودی بابت کی دیگه کریم ببینم چه دیره خودی. ده.